برا. Uhu ya ودي, برا يا لباس. Manaw a gis itjrun? Gut laxbar, igut lhemm. Yak. Lhemm n zzman iḥra, wad as injmn ur illa. Iɣ d awd nnit. Qar idus lbni-ns, han lhemm n zzman ar ismdud iɣurban. Ar ismdud iɣurban. Ar isrmay afgan. Iɣ iggut lhemm ar isḍsa. Iggut lhemm n tawja, iggut ma ɣ tlla tawda. Iggut lhemm n tawja, iggut ma ɣ tlla tawda. Iggut lhemm i tawja, iggut ma ɣ tlla tawda. Ma tẓrit a ma iṭṭasn. Iɣ d awd nnit. Urju swaswa yan ɣ trɣa d yan srs irqqan. Mani ɣ tawd i swaswa? Urju swaswa walli ikrazn ar tent isrwata. Ɣ manaw ddi? Walli tent yufan iga ur ira tent islm. Ira tent islm. Yak. Tẓrit ɣila? Ha. Ɣid ɣilad a ultma Zinb, bax sul ur ssnɣ kki mad da tlhit. Ɣassad a ultma, rad am fkɣ lxaṭr ad as ukan tssnt. Hamẓ. Fukku bɛda ifalan ad lli nxabblnin. Managu za rad lmdɣ nkki, iɣ ay takkat ad tfukkuɣ ifalan nxabblnin? Ad am bɛda sslmdn ṣṣbr, acku tawuri ad ur s tt tẓrba, ṣṣbr iga gis ccrḍ izwarn. Uff. Ma ɣ n igzzarn f ilawan, ma ɣ n igzzarn f ilawan. Mad daɣ igan ma ɣ n igzzarn f ilawan? Ax ur tissant? Uhu. Lliɣ mẓẓiyɣ, ɛqlɣ ar iyi ttini jedda, iɣ nxabbln ifalan, ar ttinin middn ma ɣ n igzzarn f ilawan. Aywa. Ar ttiksuḍn fukkun, ar tn ur Rbbi igzzarn lli mmaɣnin. Awa tfulki daɣ dar mxṭṭa. Yalla, zayd, mac ɣar s lxaṭr. Ma ɣ n igzzarn f ilawan, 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 ma ɣ n igzzarn. Awa, yuda-km, yuda-km. Ɣid n tfalatin tizrarin a Zhra. Ikkis-aɣ-tent iẓri. Ikka-tt-in yan uzmz, ar gis grraɣ smmust n umggerḍ, snat ar kraḍt n ufus ɣ imalas. Amma ɣilad, ayyur n waḍan ad ur tajjusmn ass-a. Nekkini a taḥajja, akka kemmleɣ addal ad rad t-ḥḍuɣ. Ar d-yawi Ṛebbi sseɛd-nnes i Zineb-inu. Skerɣ sers tarezzift i yelli. Ur sar sul tḥidiɣ tasmi ula ifili. Ma ḥedd illa sul imikk iẓri. Yak ur as-tesgut sskeṛ-a, iɣ darni sul nsawal. Uhu a lḥajja, ntta kan. Yamna, ack-id a yelli, ack-id skus ṭṭerf-inu ad am daɣ mdɣ imikk n ṭṭerz. Ajjat a Yamna, s-tt-id-awiɣ ɣalli s-tt-id-iqqan, nn kra yelli xemmel iḥuna-ya. Waxxa a lḥajja. Fata ya Zahra. Ma yejran? Ma igan? Ma yejran? Rabḥa. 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 Yamna! Wa Yamna! Awi-d kra waman! بسم الله، بسم الله، بسم الله. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Rabḥa, yak ur ad-tarut, ar kem ṭṭamẓent mlilay. Fit lfella, fit lfella. Rabḥa, sawel-in i ma yejran. Hata ḥenna rad baqqint tiswin-nneɣ. Sawlat-in i ma yejran. Ɛeyyad, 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 Ɛeyyad. Yak ur immut? Bdant is immut lmut n Ṛebbi, ur ak-igi ɣama lḥal. Ya immut sul dadda Ɛeyyad gar lmut. Mas immut a Rabḥa? Immut. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Iwa lḥajj, is ad ka sul teggrunt? Dɣa ɣilli s a ttinint anna isker Ṛebbi isker gis lxir. Xtad a Lbacir, ur d Ṛebbi a s-tt-iskren, afgan a s-tt-iskren. Wah, idgam ad jemɛeɣ d urgaz. Ggrun-d lexbar yaḍni ɣassa. Zayd in-as ad d-irar sslɛt. Yallah. Waxxa a lḥajj. Ɣila. Inbgiwen n Ṛebbi a wta lḥajj. Ɛawd, ɛawd, ɛayyad, gawr, ma iga? Ɛayyad. Inbgiwen n Ṛebbi. Ma iga ɣayan? Ha lɛar a lḥajj, fukk-i urju k da lbarkta. Talilt a lḥajj, talilt. Talilt? Talilt a lḥajj. Ɣar iqariḍn, hayyi tn ur ḍarb ta ɛayyad, kra trit hayyi ixdam-anek. Wakk wakk a lḥajj, tamukrist ad ur as tfukkun iqariḍn, wakk wakk. Awa labas, ma ra s ifukku? Udmawn. Udem. Udem s udem. Hayya. Giɣ-nn s akk udem n Ṛebbi a wta lḥajj. Ma d awak ay Ṛebbi ijran? Rabḥa! Ma as-tt-yaɣen? Wa teffuɣ a lḥajj tisi ukris, teffuɣ-iyi tigemmi, tgul ur tsusu s turri. Tḥerj. Tedda lḥajj, tedda. Ahya. Ad as-iɛreḍ Ṛebbi sslamt. Isḥerj anta ɣ arwas. Ha, arwas ssna tra tftusrt. Ha nnas ur tḥezzert. Ha, u nnas ad tekka aseggas. Ftuyt. Hati tecta lḥajj. Wa teftuy tu. Hati tecta. S mani? S dark ɣ tgemmi. Ahya, ɛayyad. Ṣalḥa wa temɣart-ik hati ɣar iblis han, nɛel za cciṭan. Wala inna lḥajj hati tgul ur iyi-nn sul turri s tgemmi waxxa ra ittibba i ugayyu-ns. Ma d awa tinit? Inna-ɣ ma ijran a Rabḥa, yak ur dis immut ɛayyad? Ul nsa immut. Nekki ṣafi. Tseggan dari tgemmi-yan. Ur as sul nniɣ ay amar, ula ra sul kkeɣ tamɣart i ɛayyad. Berrad ad akka beɛda. Teẓmit-aɣ. Ini ma ijran. Ma kem dis yaɣn ukan? Ur d ɣar ɣassad. Iseggasen aya da bedda ṣebreɣ. Ay lliɣ tlgem ixs. Nekki argaz-an ṣafi, ṣafi. Uhu ya Rabḥa. Yiwi-yam-d Ṛebbi argaz ar ngr ifassen, ad as-tuẓumt. Kemmi beɛda tufit. Wellah ur am-itteffuɣ ɛayyad afus, ur sar sul tiḥit. Nɛel iblis a Rabḥa. Ar tezri tizi n leɣyar. Is ssent iɣ di turri tgellint-inna, tenna-yi urri s dar ɛayyad, rad as-iniɣ kemm a ra yurri. Ini astaɣfirullah. Madam akk isker ɛwad. D mani sul trit? Ad jluɣ ɣ ddunit, ad jluɣ ɣ ddunit ula lɛecret n war nnit. Yak ur d fell-am ickcem umɣdar takna a Rabḥa? Ay aluf d warras, arwas. Madam akk isker ɛayyad ad. Amuc d uɣerda lalla ḥaca. Amuc d uɣerda ur ad tmunan. Tenna-yas nniɣ tmellul ad dars ittisgin. Helli! Ara d aca kemm argaz, tgid akk tazegzawt. Ur ssuktent awal f temɣart. Ajjamt-tt ad tberred, siɣ as-d-iwiɣ yan lkas n ukeffay iberrden. Hak. Hak su lkas-ad n watay, hati irwas izd ɣar-s sskkar anna k-iḍrn. Akka ig Ṛebbi sslamt a lḥajj. Wah, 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 wah. Ccar lmliḥ ad a lḥajj. Uhu, lmkerkeb-an swasu. Awd a lḥajj, iqqan-d ad iyi-tẓrt kra n leblan. Awddi, illa nnefs-inu ɣi. Yah. Tamɣart a lḥajj. Aɣzdis aẓelmaḍ. Yak, imma nekki lli dar snat, s iɣzdisn. Ṣber a wa ṣber. Awd a lḥajj, hati s ay ittizwir ufus-inu. Acku ɣilli s ak-nniɣ tunfust, tunfust a lḥajj. Yak, wa ɛayyad. Ar tskart ɣika d ɣika. Ak ihdu Ṛebbi. Awd a lḥajj, hati kullu ma dari tekka temɣart ad ar bedda skarɣ ɣika d ɣika. Walaynni Rabḥa tga-yi taẓẓit n wanɣa. Ur ssufs ur ḍlms. Wa ɛayyad, hati ur iyi-tnnit ɣilad teẓrit itran azal. Iɣ d ɣar-k iyi-d Rabḥa. Tẓum bedda, tṣarḥem bedda. Waxxa nit a lḥajj. Talilt, tikkelt-ad afus n Ṛebbi d win k aɣ tella. S manik? Ad aɣ tṣalḥt, tsmunt-aɣ, tekk tgrat-nneɣ ar kiɣ d mcucka. Acku tessent, iɣ d yiwi Ṛebbi nga daɣ nekki di sin, akka d sawel ra nḍer ɣ wall-nnes. Yak. Awa s ma tskart. Tamukrist-an ra nẓer ma yak as ad tent-tfukku ɣar thenna. Akka wa iṣbeḥ a lḥajj, waynna d ur ttut. Kra imensi n lemliḥ iḍexxmen. Iḍexxmen. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا، وا عياد. لا حول ولا قوة إلا بالله. وا عياد. نعم الحاج. هاك. أمز-tt-ini بعدا، أستغفر الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Hiyya s lḥsab ad a lḥajj ra nsul imaṭl imensi. Astaɣfirullah, astaɣfirullah. Izd tṣrḥt tmɣart-nnek a s tuckit neɣ d imensi? Astaɣfirullah, astaɣfirullah, astaɣfirullah. Lbacir. Nɛam. Zayd ɣer dix tin, tinit as ad tmun d Rabḥa, a zwar nfukk azkif-a ɣila. Ɣila a lḥajj. Astaɣfirullah, astaɣfirullah. Hiyya azkif kan tgam s imensi a lḥajj. Max, ma iɣna azkif? Astaɣfirullah, astaɣfirullah. Awa gis tilint id ibawen d lḥimṣ, rad ukan yal taɣzist a lḥajj. Astaɣfirullah, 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 astaɣfirullah. Manza-tent? Astaɣfirullah. Flɣ-tent-in sutlent i Rabḥa ar tt ttḥeẓẓarent ad s-tacki. Imma tenna-yasent ur sul tra immaqqar udem-ns d udem ubaɣuɣ. Abaɣuɣ? Man abaɣuɣ-a? Kiyyi. Lbacir, ar tessent ma d-itteffuɣen d imilkan, a bellah u ccreɛ. Anna ur nekk a t-innan, tamɣart-nnek lli k-issnen a t-innan. Ɣika. Ɣika. Sult i temɣarin a lḥajj, timennakrin lxir. Tuggar ka dar Rebbi nekki is giɣ abaɣuɣ a lḥajj. Abaɣuɣ aya? Ur a weddi ssneɣ. Nɛel iblis a Rabḥa. Tṣalḥt d urgaz-m, tlkmt tigemmi-m. Tɣẓan a Mḥajja. Hati tigemmi-nm ad am-iɣẓan. Rad itteḥras dar midden ar managu. Nekk rɣin. Bsi tamukrist-nm d urgaz-m, tlaḥkt uɛric-nm. Hati ggulleɣ a lḥajja ur ittmiqqir udem-inu d wins. Wa Rabḥa, a kem ata ihdu Rebbi, hati ra negg urar ndru imensi, ndɛu, kaygat-in ilkem-is ddin-s. Nekki ksamt-iyi mikk ad tcceɣ, amma ɣwan, iḥrem gis usemmaqel. Tajmi ɣar ɣid dar Zinb. Mreḥba a Rabḥa. Ur aɣ-teẓẓuẓit Sumya. Mac ar ttinin tigemmi n tḥanut-ns, aɣas i tgziṭ-ns. Tigemmi-nm ukan. A kem ata ihdu Rebbi, sker ɣar-s udmawen ɣ d udem n lḥajj. Hiyya ddleɣ s kra n waddal, hati ggulleɣ yad. Iɣ d ɣar addal, illa. Ar tskart ɣikad d ɣikad a Ɛiyad. Ad ur tzud temɣart-nnek zzizwet ula willi llan ɣ lehna. Hekka, hekka. Qmax is illa manni s-duqqren taggurt n tgemmi-nnek. Hanna wa tigemmi meqqurn ad nwat. Ad yag Rebbi lbaraka ɣ lḥajj Ɛumar-inu. Amin. Ɛiyad, Rabḥa, hati Rebbi ur d-nucka lfis. Yallah, sawlat, ma f temjaggarm. Rẓmat i lefraj, teqqa meqqray, a necc imensawen ɣ nekker ma ɣ neggan. Hati ar d-nekker zik. Sawel a Rabḥa, hayya ɣar nseflid, ini ma ra tinit. Ma ra ttiniɣ? Nekki ɣaylli rad iniɣ hati nniɣ-t. Sawel a Ɛiyad, ma ken yaɣ? Leblan anna lalla ḥajja zgga mi ɣa t-ssneɣ. Riɣ ad ssneɣ nekki ɣar ma yaɣen tamɣart-a. Ṣafi. Hiyya ur tessent ma yaɣen. Sfeldat i ɣir d mufza. Ar ittebbi ar iteqsa lalla ḥajja. Wa Rabḥa, wa Rabḥa. Ma d atay Rebbi trit ɣ urgaz-a? Ma gis trit? Riɣ gis a lḥajj luqr. Lqaḍi lli aɣ ismun ad aɣ ifru. Lqaḍi-yan immut, ad t-irḥem Rebbi, isamḥ-as. Acku isker ɣar gar leblan. Ma teskert i temɣart-ad a wa ccada? Yak ur d-is ak inna ugayan kad daɣ tahel ṭṭayya. Tanyaft. Zund walli yufan amesmar n tsila jlun-as. Tanna ra iṣber i lɛkus, ɣar ad is-isɛed Rebbi ibark-as. Ih a Rabḥa, ɣika! Ih a Ɛiyad, agar argaz. Rabḥa ur sul teggult, han udem-nnem immaqqar sul d udem ubaɣuɣ, d udem-nnes. Ɣwad a Lbacir, iɣ ur iẓerr akerras i igenzi d isqurrin uwal, ur ay adri ixf. Sawel a Mahma. Mahma, rsmi a Lbacir, rsmi. Ur ka tumẓ. Bellah la illi ihwan. Bellah la illi ihwan am da d-izzur udmawn-a, abla ɣ rziɣ aqejjun-nnem. Awa iɣ k-turu inna-k ɣ ucɛuḍ umlil, ha udem-inu. Waxxa imil ggulleɣ ur t-id-ẓerrat. Ḥemmu slit ɣar s uḍad. Ad tẓert mani ɣ ra nḍren idukan-nnek a Ɛiyad. Lḥajja amẓat-iyi, amẓat-iyi, lḥajja amẓat-iyi. Fsat, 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 fsat. Naqṣat aqqur. Ya wawal ibbi miyya. Rabḥa, argaz-nnem ira d-imi ṣaleḥ. Ur d kunni a izwaren. Ar tẓulmit d ṣaleḥ. Nekk a lḥajj udem-nnek imeqqur dari. Ɣikelli s tennit. Ya wawal ibbi miyya. Nekk awal-inu yeggran, tigemmi-yan ur a gis sserseɣ aḍar. Meqqar ad sswaɣ akal, dleɣ s igenna. Hiyya taẓit wanɣa. Fissa Lbacir. Sawel a Rabḥa, ini ma kem iḍerran. Iwa sawel a Rabḥa. Ini ma illa ɣ ugayan. Gis, tigemmi-yan ur as-tt-in-lkemɣ. Ajjat-iyi ɣar ɣid, ar d-isker Rebbi ttawil. Imma xi a Ɛiyad, ma s tennit, qa meqqray, tessifsust, hatin ɣir ɣlaẓ. Ula nekki, ɣ lqeddam n wudmawen-nnun, tamɣart-ad iɣ ur tra tigemmi-inu, Ula nekki ur dari ma gis skarɣ. Rad ɣamaɣ ɣi. Ɣi? Ɣikelli s nenna. Taẓẓit wanɣa. Yamna, a yessaws Rebbi ɣ twuri. Tifawin. Tiwit-d akeffay? Ɣikelli bda, mac ɣass-ad inuqs. Max? Awal gri d im a Yamna, han ɣass-ad ur ẓẓigeɣ mbwirika. Hya ur tnkert zik a Baha? Ay, hata nkreɣ-d zik, nkreɣ-d tizi lli tnkr zzalt s uɣyul. Asiɣ-d aṭṭas i zwirɣ sers, imi illa ultma ifut-tt-id lḥal texṣer lxaṭer-ns, iɣ ar tẓra aṭṭas lli, ar tesgunfu sis akk trad itut, ur nna ḥenna gis tamɣ ɣikan. Yas ad li cckal, is as-iga lxaṭer, is imi lli ixṣṣa ɣass-ad ad d-izayd akeffay, acku zayden-d imawen. Ma d-izaydn, ad d-yawi Rebbi ma ɣ illa lxir. Ad d-yawi Rebbi d ma ictan lxir lli ad illan. Ha lɛerbun. Ma ɣid immutn, neɣ d ma ɣid ign? Ɛya d izid Rabḥa. Imma iz Rabḥa tgellint manzat? Rabḥa tgellint hat ɣ wallaɣ n tgemmi. Igellin nekki d ikatn igan. Hiya sxra zzint akk, akk, akk. Icqan-iyi sul ṣalḥen ɣar tezgussan ad ula tiɣaṭn. Awa iɣ d ɛya d Rabḥa d-izzan, ra tẓigeɣ ula tatn, ya Rebbi, ya Rebbi aygum. Awi ccur ad ak-d-awiɣ lefḍur imma tajemmaɛt ur ad tkemmel. Gid ɣar kra ɣ uɣrum, hat ur id-yaɣ ra nagg xsem bwirika, acku tgellint texṣer lxaṭer-ns, tekti-d aɣwil la barbac, aɣwil i tiri imtaz. Ad aɣ ḥenna isamḥ Rebbi ɣ lwalidayn ukan. Awi ccur ad ak-n-awiɣ aɣrum. Ad as-daɣ ur tekkis tilqi. Hat-n dalli ifukku Rebbi. Azul a lḥaj. Azul. Aywa, tfelt-n lmeqḍit i yimekli ɣ tgemmi? Flɣ-tt-in. Siwa ryal. Wa igan ṣṣaḥt, ggutn-d imawn. Ur sul iga ɣad yawa sulasin. Tfurki-nni tlallat merza s tallunt. Imma izma zman ikan ɣin gan kiyli d ɣin ikkan. Ɛyad bḥra fell-as xsi teftilt. Bḥra din kra icraḍ. Inna Yamna, ssnu-id yan semmus teglay ɣ lmeqrac, da asent ur tesgut tisent. Aywa. Aywa. Rabḥa nettat flɣ-tt-in tumẓ lḥurum ɣ lkuzina. Kra din wan tcct. Ɣila dati flɣ-tt-in ar as ukan tbexxarent. Ar as tbexxarent ad daɣ tcetta. Irwas. Ɛyad ar itfḍar semmus teglay zud bu ssekka. Lbacir. Nɛam a lḥaj. Tadeggat ad ay-tfukku tamukris-ad, kiyli ur ittḥeccamen. Manik a lḥaj? Zeɛma kiyli igan qa meqqray. Awa lḥaj, iɣ iyi-teḍfert ɣ kra s ak-nniɣ da id ur trart, s thenniɣ, qa meqqray. Ɣikan iga lḥal, sawal s isem-inu, fiɣ-ak lamer. Sfeldat-iyi Rebbi. Lḥaj hati irmi. Yukel-iyi ad sawaleɣ s isem-nnes. Nekk ay tessnem iɛezza dari qa meqqray. Maca Lbacir xṣat. Ssuref-iyi a lḥajja, ur ta kemmleɣ awal-inu. Hati tella dari lukalt. Qa meqqray a lḥaj? Qa meqqray. Ɛyad, Rabḥa, lbab. Qma xluc ka ddarka. Lbacir. Fk luqri i laswaq lli taggugt. Hati ur ikcem gr tfiyyi d iskr abla irkan. Rabḥa! Awit-ax-n dalla snat temɣarin d imeṭṭawen tɣeẓnt iccan tarwa-ns s urwas. Ad am-t-iniɣ nekki qa meqqray. Lbacir. F luqri i temɣarin. Wanna ka isawlen ɣ irgazen ar itegga lɛib i temɣarin. Cellil imi nksu di tammnt iɣ a taddrt timɣarin. Awa, timɣarin ad aɣ-igan agray lliɣ d affuɣ sɣelcent. Ɣan irgazen af tram ad tgim timɣarin ɣ jahennam ɣ ddunit. Fissat, fissat, fissat. Hiya ɣad ur sul iga ɣar tẓur Rabḥa d Ɛeyyad. Timɣarin ad d-yusin s irgazen aɣellab. Ha lḥaǧ Ugestin. Hakin tugst leblan. Ɛafak awa. Manawa leblan? Timɣarin n ɣilad a lḥaǧ, han daɣ nnat ad umẓent d irgazen. Timɣarin n tixira n zzman. Tamɣart illa fell-as ad tadr i wallen-ns iɣ a isawal urgaz. Ɣẓan-awen Lbacir. Tamɣart illa fell-as ad tṭiɛ argaz-ns. Ar tskar ayenna s as-inna. Iɣ takk yut, teslef i imeṭṭawen-ns d teqnimin-ns. Ad kem-irḥem Rebbi a jedda. Irḥem Rebbi jedda ma ultma tla aytma-s. Irḥem ula azemz alliɣ t-inn-ikka urgaz ar iskar ɣ temɣart timkirit. Wah ya ta! Irḥem Rebbi timɣarin n zzman ukan. Amma tin ɣilad ṭṭafent askiwn. Ur sul rad ad cttant ar ssant kemmcent. Awa hati tamɣart a s-tnit a Ɛeyyad ur d lebhimt. Hati tamɣart tga ayenna akk lli k-yusin ɣ larḥam-ns tẓayyirn. Tgul ayenna s n tarwa-nk. Maxẓa lliɣ a teẓẓimẓiyem tamɣart. Waynni tmaḍi illi kada lḥaǧ tbark Allah ḥjab Allah-ns. Ma iga ɣayad yidi teldit a Ɛeyyad, teldit-iyi-d tawkka ɣ tisent. Zineb, iḥḍa kullu gima illi ɣ uncekka. Suref-iyi a baba, sawaleɣ f urgaz d temɣart. Ur sawlɣ f warraw d lwalidayn. Ma ra sul ttiniɣ? Ɣar fiskiyin a lḥajj, hati lukan twawal tlla dari. Iɣ d ɣari tifrsi ils, sthennaɣ-k. Wa Lbacir. Ar tsawalt f tmɣarin, tamẓt taɣennant n tmɣarin ur takk tahlt. Argaz, izrfan n urgaz, ra fell-asen isawel urgaz, ig-iyi taɛezri niɣ itar. Argaz ad giɣ. Iwa Rebbi iɣ tgit argaz, ad ur tettut tamɣart. Argaz bla tamɣart, zɣ aḥlig, ar d ilul, ar itctutul, ar da ifettu, ar da ittazzal. D iɣ akk iga argaz ar d yusr bla tamɣart, ur ad d akk ilul. Tɣuẓan daɣ lalla Zhra, max kunna ar tarum, ṣbrem i ulmad. Ar iyi-tɛawad inna tgellint lliɣ ra iyi-taru, ɛlayen ur iffuɣ rruḥ-ns. Yak inna, had ar skdun midden ɣar f wanna immuten. Samḥet-iyi a weddi Lbacir. Balak ata. Rabḥa, wah, ɣar tesserɣ is turrit tiɣurdin n tfist. As tt-isserɣan d ɣwan, amma nekkunti nga ɣar lluliyat, ntiḥgar, yak a lalla ḥajja, yak a mtati. Tɣuẓant, iga-t lḥal, ntiḥgar. Hatten! Lbacir, sawel-iyi kra. Ma ra sul ttiniɣ a lḥajj? Iɣ ḥaḍren imeṭṭawen ay gan, iɣ ḥaḍren waman, itturfaɛ ttayammum. Tayammum nekka-t ɣid issilin iseggasen. Isawa Rebbi tesfeldem ixtid ma d-ttinin. Nsfeld ɣukan a lḥajj. Yamna, kemm a sul iɣaman ay lla tesfelt. Sfeldɣ a lḥajj, ɣẓant ak temɣarin tgellinin. Tigemmi meqqoren thenna. Iɣas d ur ikka lhemm berra. Uhu ya weddi, berra ya lbas. Gguten laxbar, iggut lhemm. Lhemm n zzman iḥerra, wa d as-injmen ur illa. Meqqar idus lebni-ns, han lhemm n zzman, ar ismdud iɣurban. Ar ismdud iɣurban. Ar isṣermay afgan. Iɣ iggut lhemm ar iseḍsa. Iggut lhemm n tawja, iggut maɣ tella tawda. Iggut lhemm n tawja, iggut maɣ tella tawda. Iggut lhemm i tawja, iggut maɣ tella tawda. Ma teẓrit a ma yeṭṭas. Urju s aswa, yan ɣ terɣa, d yan sers irqqan. Mani ɣ tawda s aswa? Urju s aswa, walli ikrazn ar tent isrwata. Ɣ man a weddi? Walli tent yufan.